Balitahan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB, membro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:08. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indo Gabos, mga tugang ngunyan na aldawnin Huwebes, Nobyembre 13, 2025, ini ang bareta alas 12, kami po sa Indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritter. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandara kulang mga bareta sa lado lokal, 3.71 bilyon pesos nanotaran na kantidad nin danyos kan Super Typhoon Uwan sa Tercer Distrito nin Albay. Aleko nagpatanid sa publiko, manungod. Aleko nagpatanid sa publiko, manungod sa mga Facebook pages na bako otorisadong nagagamit kan sa indang pangaran asin logo. Albay Park and Wildlife posibleng buksan sa giraray sa publiko sa mga masunod na semana. 23 na masteral thesis asin desertion. Grantees nakaresibin nin asistensya hali sa Provincial Education Department. Sa lado nasyonal, nagkapirang commuter groups nag-apelar sa gobyerno manungod sa fuel subsidy. PBBM target na mabawasan sa 60% ang pagbabaha sa nasyon sa masunod na taon. DPWH kinumpirmar ang pagputol kan sa diring buhay kan sarong DPWH engineer sa Sorsogon. ICI isusunod na ang investigasyon sa flood control project sa Cebu. Sa ibang nasyon, Trump hinagad kay Israel President na tawan nin pardon si Netanyahu. Sa sports, Ayala masabak sa Macau Tennis Masters bago matapos ang taon. Mga tugang yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Uminabot na sa 3.71 bilyon pesos ang kabilugan na danyos na winalat kan bagyong uwan sa Tercer Distrito kan Albay. Sigon kay Albay 3rd District Representative Adrian Salceda, nasa 2.8 bilyon pesos kan nasabing kantidad, iyo ang hali sa danyos sa infrastruktura. Apwera sa infrastruktura, kasabay ang pagbagsak kan mga flood control systems asin pagkaraot kan mga tinampo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Nagpatanid ang manahimento kan Albay Electric Cooperative o ALECO manungod sa unauthorized pages na nagagamit kan pangaran asin logo kan kooperatiba. Sigun sa ipinuluwas na abiso kan ALECO, ang mga posts sa mga pages na ini bako hali sa manahimento kan ALECO asin posibleng maglalaman ning sala o misleading na mga impormasyon. Pinag-abisuhan kan kooperatiba ang publiko na dai makipag-engage, mag-click ning mga links o magtaon ning personal na detalye sa mga page na ini. Dagdag pa kang kooperatiba kung makakahiling pa ning mga suspicious na mga page sa social media, screenshot asin tulos man i-report sa ALECO sa paagi kan sa indang opisyal na social media channels. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Posibleng magbukas sa giraray sa publiko ang Albay Park and Wildlife sa mga masunod na semana matapos ang 2 semana na pagsara para sa rehabilitasyon asin clean up matapos ang pagrapado kan Super Typhoon Uwan. Sigun kay Park Manager Dr. Franz Colombo na nakumpleto na ang hararom na inspeksyon asin pagpakaray kan mga naapektaran na parte kan parke.
An pinagigibong rehabilitasyon sakop an pagtangkas kan mga natumbang kahoy, pagpakaray kan mga fences asin animal enclosures, clearing kan drainage systems na nadanyaran kan makusog na pag-uuran asin paros matapos an kalamidad. Magigiromdoman na inanunsyo kan parke ang 18 nagadan asin 32 na nawawarang mga hayop. An Albay Park and Wildlife may kabilugan na 436 na mga hayop alagad nasa 386 na sanaini matapos ang pagrapado kanasabing bagyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! 23 na masteral thesis as in dissertation grantees ang nakaresibir ning asistensya hali sa gobyerno probinsyal as in Provincial Education Department o PED sa ginibong Research and Development Adoption paper presentation. Sigun kay PED OIC Rowena Ondis, nagresibi ang mga grantees nin sertipiko asin cheque puon 15,000 pesos sagod 50,000 pesos bilang pagmidbid sa saindang mga isinumiting research projects. Sakop kan sa indang mga proyekto on governance, disaster risk reduction at science, technology asin mathematics. 172 sa 720 barangay o 23.89% sa probinsya ang napailawan na kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO. Katakod kan padagos na pinagigibong power restoration efforts matapos ang Super Typhoon Uwan. Basado sa ipinaluwas na power monitoring report as of 9 a.m. ngunyan na aldaw, pinakahalangkaw sa Santo Domingo kung saan may 20 sa 23 na barangay o 86.96% na ang napailawan. Sinundan ini kan Legazpi City na may 48 sa 70 barangay o 68.57% asin Daraga na may 29 sa 54 barangay o 53.7%. Mientras tanto, nagpapadagos man ang pinagigibong restoration activities kan kooperatiba kung saan nagpaabot man ini nin pasasalamat sa mga nagpapaabot nin tabang asin nakakaapresyar kan espersos na mapailawan na ang bilog na probinsya nin Albay. Libreng magagamit ang mga computer as in internet para sa research, online class projects, as in iba pang gibuhon sa mga opisina o akademya sa Provincial Planning and Development Office o PPDO Albay. Sigun sa opisina na pinapamayuhan ni PPDO Albay OIC Engineer Eduardo Matias, ang paggamit kan computer, first come, first served basis as in maximum, natulong oras na kada user. Apuera kaini na sa 10 to 15 man sana ang sa indang capacity para sa mga magamit kan programa. Makukuha ang opisina kan PPDO sa Albay Digital Transformation Center, second floor annex building Albay Capital, Legazpi City, kung saan bukas ini alas 8 ning pagkaaga sagkod alas 5 ning pagkahapon, puon Lunes sagkod Biyernes. 978 family food packs ang naidistribute kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa Pandan, Catanduanes. Sigun sa ahensya na pinamamayuhan ni Regional Director Norman Laurio, ang food packs naglalaman pagkaon na supisyente sa tulo sagkod 4 na aldaw na pagkonsumo kan sarong pamilya. Mientras tanto sa nasabing bilang, 258 ang naidistribute sa Barangay Baldok, 183 sa Barangay San Roque, 257 sa Barangay Tabukok, mantang 270 sa Barangay Marambong. Nasa 400 student leaders sali sa pampubliko as in pribadong elementary as in high school sa Legazpi City ang nag-atendir kang Student Leaders Convergence 2025 kan Department of Education Schools Division Office of Legazpi. Sigun kay Assistant Schools Division Superintendent Lauro Miliano, ang taunang aktibidad maawot na mapakusog ang hobe na leaders sa kaaraman manungod sa leadership as in good governance. Pinagigibang aktibidad ang hururon manungod sa green initiatives as in environmental protection kung saan pinagtatawan doon ang role kan mga estudyante sa pagpromotir ning sustainability sa saindang mga eskwelahan o komunidad.
Ipinagpaoktaba kan Bicol University ang Bicol University College Entrance Test sa BU Tabaco na orihinal na nakaschedule sa Nobyembre 15 sa 16 ngunya na taon. Sigun sa ipinaluwas na abiso kan BU Admissions Office, postponed ang nasabing eksaminasyon until further notice. Dagdag pa kan opisina dahilan ini kan nagpapadagos na power outage sa syudad, asin tangani man mataawanin supisyenteng oras na makarecover ang mga examinees asin stakeholders sa psychological asin logistical impact kan Super Typhoon Uwan. Ang bagong schedule para sa buset sa BU Tabaco ang ia-anunsyar nasa na kan manihamiento sa paagi kan opisyal na komunikasyon o communication channels kan universidad. Sa tabang kanako Bicol Party List sa Department of Information and Communications Technology o DICT, bukas sa gilayon ang Tech4 Ed Center sa ground floor kan Embarcadero de Legazpi. Sa abiso kan AKB, may mga computers na may internet connections ang pwedeng magamit mantang ini ay libre. Para sa research, paghibo ng resume, online jobs, o maski simpleng pag-access kang impormasyon. Saro ining lakdang para sa mas digital, konektado, asin, mauswag na Bicol. Abangan pa ang ibang mga barata sa pagbabalik kan barata alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Kinumpirmar kan Department of Public Works and Highways o DPWH ang impormasyon manungod sa sarong senior official kan Sorsogon District Engineering Office na pinutol ang sadiring buhay. Basado sa impormasyon, diabetic ang opisyal na posibleng nagdara nin depresyon kung kaya niya ini nagibo. Sarong office mate man kaini sa DPWH Bicol, nahabo kan opisyal na mag-abot sa puntong nagdadialysis siya aron kan housemate relative kaini na diabetic man. Pag-abot sa trabaho, sinabi kan empleyado na istrikto ini sa paperworks, partikular na sa Bids and Awards Committee o BAC kan DPWH Sorsogon District Engineering Office. Pinagdiskutir ni na President Ferdinand Marcos Jr. as in dating United Nations Secretary General Ban Ki-moon ang pagpapatibay kan climate resilience as in sustainability sa Pilipinas. Sa courtesy call sa Malacanang, pinasalamatan ni Marcos si Ban dahil sa padagos kaining advokasya para sa kalikasan as in sa pagtabang sa mga nasyon na tinamaan ng climate change kaibahan na ang Pilipinas. Nagpapasalamat man si Ban sa mainit na pagresibi as in nagpapahayag ning pag-asa na tulos na makakarecover ang nasyon hali sa danyos na binalat kan Bagyong Tino asin Uwan. Nagbisita si Ban sa nasyon para sa Trans-Pacific Sustainability Dialogue sa Makati City kung saan nangapudan siya sa international community. Napakusugon ang suporta sa mga nasyon na apektado kan mga kalamidad na dara kan climate change. Sa paghururon, sinuguro man ni Ban ang padagos na suporta kan Global Green Growth Institute sa mga programa kan administrasyon para sa sustainable as in climate resilient development. Nag-apelar ang nagkapirang commuter groups na iluwas na ang fuel subsidy sa mga public utility vehicles o PUVs na padagos na nadidipisilan dahilan kan paglangkaw kan presyo nin petrolyo sa merkado. Sigun kay Lawyers for Commuters Safety and Protection President, Attorney Ariel Inton, nagpaluwas na kan kaito nin certificate ang Department of Energy o DOE na mabukas nin dalan para sa distribusyon nin tabang matapos ining kumpirmaron ni dating Transportation Assistant Secretary asin spokesman Mon Ilagan. Alagad dain na pinadagos kan gobyerno ang pagdistribuir kan subsidy matapos ang pagkalma kan tensyon sa pagultanan kan Iran asin Israel dahilan para magbaba ang presyo kan petrolyo sa merkado. Katakod kay ni makikinabang ang mga kolorum kuning kaso matugutan ang dugang na pamasahe sa gabos na PUVs. Sa irarom kan 2025 General Appropriations Act, may nakatagamang 2.5 bilyon pesos na pundo para sa fuel subsidy sa mga sektor kan transportasyon kaibahan ang mga PUV, taxi, tricycles, pati naman ang ride-hailing asin delivery services sa nasyon. Isusunod na kang Independent Commission for Infrastructure o ICI na imbestigaran na ang mga flood control projects sa Cebu. Kasunod ini kan mahiwasan na pagbaha sa Central Cebu sa pagrapado kan Bagyong Tino. Sigun kay ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr., tututukan kan probinsya ang dahilan kan pagbabaha, lalo na tadakula ang pondong itinagama para sa mga flood control projects sa probinsya. Basado sa impormasyon, maabot sa 26 billion pesos ang nagasto sa mga proyekto sa Cebu. Dahilan kay ni sinugo na ang ICI, ang PNP, CIDG as in NBI na isecure ang gabos na importanteng dokumentos katakod kang nasabing mga proyekto. Makakondusir nin inspeksyon ang Independent Commission for Infrastructure sa 5 flood control projects sa Vintar, Ilocos Norte, ngunya na aldaw. Papamayuhan ini ni
ICI Special Advisor retired General Rodolfo Azorin Jr. sa koordinasyon kan Department of Public Works and Highways gigibuon sa aktibidad ang pag-imbestigar kan implementasyon kan kalidad kan mga flood control projects sa probinsya bilang parte kan mas mahiwas na investigasyon kan ICI sa mga proyektong katakod kan disaster mitigation as in public infrastructure. Target ni Presidente Bongbong Marcos na mabawasan ni sagod 60% ang pagbaha sa nasyon pag-abot kang 2026 sa irarom kan programang Oplan kontra Baha. Segun sa Presidente, puga-puga ang koordinasyon kan Department of Public Works and Highways, Metropolitan Manila Development Authority, local government units, maging ang pribadong sektor, tanganing masimbagan ang problema sa baha lalo na sa Metro Manila. Kaibahan sa proyekto ang darakulang kumpanya arog kang San Miguel Corporation, Metro Pacific Investments, Ayala Group, Aboitiz, Prime Infra as in SM Group. Bareta sa ibang nasyon, sinuratan ni US President Donald Trump ang presidente kan Israel asin hinagad na tawanin pardon si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Si Netanyahu ang nahahampang sa kasong fraud, bribery asin breach of trust. Sigun sa surat ni Trump, nasa iyang pigrerespeto ang pagiging independent kan justice system kan Israel asin nagtutubod ining dakulang bagay na maibasura ang kaso laban kay Netanyahu. Dagdag pa kaini na naging kaiba kan Amerika an Israel sa paglaban sa Iran. Sa lado man ni Israel President Isaac Herzog, sinabi kaining dapat maghagad nin tawad mismo ang pinag-aakusaran o maging ang mga paryentes ni Netanyahu. Sa bareta niya to sa lado ng sports bago matapos ang taon. Sa giraray masabak sa laban ang Pinay netter na si Alex Iyala sa Macau Tennis Masters sa Disyembre 27 asin 28 sa Macau, China. Ipinaghiras ni Iyala ang sa iyang social media account kung saan masalang ini sa Macau Masters kaibahan ang iba pang mga tennis players. Sarong exhibition format, ang ipapautob sa nasabing event, napapamayuhan ni na tennis legends dating Grand Slam champion Lina asin Conchita Martinez. Apwera kay Ayala, kaintraman sa aksyon sina number 9 Mira Andriva asin sina ATP players Shang Jung Chen, Jack Draper asin Jakub Mensik. Malarga sa enot na aldaw ang duwang men's singles games asin ang sarong mixed doubles, mantang sa ikaduwang aldaw naman ang women's singles, 2 men's singles asin awarding ceremony. Pinaglalauman man na malaban muna si Ayala sa Southeast Asian Games, nagigibuhon man sa Disyembre sa Bangkok, Thailand bago magpasiring sa Macau Masters. Naimbento ni Scott asin Julie Brusa kan Amerika ang solar roadways o mga solar panels na pinagagamit sa tinampo. Ang kada tile o panel kan solar roadway ang gibo sa tempered glass kung kaya kaini ang gabat kan mga behikulo. May photovoltaic cells sa laog kan kaini para magkolekta nin solar energy. May microprocessor system para makapag-communicate sa ibang tiles asin may heater na automatikong nag-o-on kung nagyayelo ang palibot. Ang imbensyon ginibot tangani mapalitan ang tradisyonal na asfalto, mabawasan ang carbon emissions asin makapagtaon nin real time sa traffic, pressure o temperatura. Apera kaini kaya man kaining ma-charge ang mga electric vehicles kada best na mag-aagi digdi sa paagi nin wireless charging concept. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong 76 years old na lola sa Ecuador ang nahiling na buhay sa laog kang sa iyang kabaong mantang pinaglalamayan. Isinugod sa ospital si Belia Montoya dahil sa cardiopulmonary arrest asin stroke kung sa indai ini nahilingan ni miski anong response hali sa resuscitation efforts kan mga doktor. So idiniklarar na ining gadan asin tinawan ng death certificate an sa iyang pamilya. Dinara ang bangkay ni Montoya sa sarong funeral home alagad 5 oras pa sana kang siyang pinaglalamayan, nakadangog ang sa iyang aki na si Gilberto Barbera ning tanog ning pagkakatok hali sa kabaong. Tulos nindang binuksan ini asin nahiling na naghahangos pa ang sa indang ina. Tulos na hinali kan mga aki si Montoya sa kabaong asin idinara sa intensive care unit. Nasa stable condition na ini alagad dai pa nagmumuklat. Flashback!
Ngunyan na aldaw, Nobyembre 12 taon 2000, pinagbortohan kan House of Representatives na mapatalsik si Presidente Joseph Estrada dahilan kan mga kasong bribery, graft and corruption, betrayal of public trust as in culpable violation of the Constitution katakod kan pag-akseptar nin bribe money hali sa mga operators kan illegal na pagsusugal. Opera kaini may kaso man na perjury sa Estrada dahilan kan under-reporting kan sa iyang mga assets sa 1999 SALN as in sa illegal na paggamit nin alias na Jose Velarde sa iyang bank accounts. Napindyente ang impeachment trial kan presidente alagad napatalsik ini matapos ang ikaduwang EDSA revolution kan 2001. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Sharamay Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical po kay banta si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta